Good morning, tanurtem. Tanü ya asenoki tanur Samuel indang otsü angazüktsü. Tanur Samuel shibai Tsüngrem tashi anga iba indang otsü asenoki angazüktsü. Iba indang laishibaji ni asenok den ni tazüngdi, nenoki kanga junga dang angaliang, Mezüng Samuel 3 tukong 10. Aser Kibubaji aru, aser nokdak, aser tanga mapang nung amaji Samuel, Samuel ta aja. Idangji Samueli ashi, jembiangma, kechiyong ne tenzükeri angashir, ta lir. Samuel ya, nenok ama na tanur ka dang lir, 12 years old na, küm 12 tanur ka lir, aser pa ya Eli putir na priest den alir, aser kenü mapang ka pai sentep kidang mejanga wadok na mejanga dok, aser iba mapang nungji pai ola ka angashi na, aser iba olaji kechi ta süra bangla pa tenüng ajaba na Samuel, Samuel ta ajaba na ola angashi. Anungji pai yaktadang saker pa shiba den alir na Eli priest den alir süji pa Eli putir dang jagi asema ao aser, ni yangi lir, nai ni aja na ta ashi. Iba mapang nungji putir jagi ashi na, Eli putir jagi ashi, ni na maja, na tanaben wor mejangang ta ashi. Anungji Samuel tanur to asema dang wor ano pa tanaben mejanga aoa ta sü. Aser tanaben mejanga aoba mapangji ano pai kasa ola to na, Samuel, Samuel ta ajaba to angashi ta sü. Anungji ano pai yaktadang sak na, aser saker ano tanabenji Eli putir dang jagi asema aoa ta sü na, ni yangi lir na, nai ni aja na ta asüngdang, ano tanabenji sa na, Eli putir shiba priest pa jagi ashi na, ni na maja na, na ano sa wor mejangang ta ashi na. Anungji tanur Samuel dagi ano asemenbuba na, tasemenbuba ja pai tashi anga dang wor mejanga ta sü na, aser tasemenbuba wor mejangdang ja pai pa tenüng ajaba na ola to angashi ta sü, Samuel, Samuel ta angashi. Anungji pai ano yaktadang saker Eli putir dangi aoa ta sü. Saka idangji Eli putir dagi na rajima tok aser angateta tok. Iba to Samuel to pongpang pongpangerba masü na, saka pa den Samuel den Tsüngremi jembirba ta Eli putir dagi metet asünungji, Eli putir dagi Samuel tanur dang to ashi na, tanaben nai iba ola to angashira na, aser jembira bangla nai ita langzüang ta ashi na, Kibur, ni yangi lir. Ne kilir den na, ne kilir den jembiangma ta shiang ta shi. Anungji Samuel tanur to hai ta sür wor ano mejanga ta sü na, aser mejanga aliba mapangji ano pai kasa ola to angashi ta sü na, Samuel, Samuel ta ajaba to. Anungji Samuel to saker Eli putir na, Eli putir priest kechi ashi iba to tashi anga pai langzü ta sü na, Kibur, ni yangi lir. Ne kilir den jembiangma ta pai ashi ta sü. Iba ongnung na, iba mapang nung jagi tenzüker Tsüngremi Samuel tanur den jembitsü tenzük ta sü na, aser tangartem dagi joko Samuel den jembiba to metet na Tsüngremi iba yongji joko shisatsü agitsüba aser decision agitsüba na, item asoshi decide asütsü asoshi to pa dangi arua liasü. Kechiyong tanur asüba mapang na, tanur asüdang nung agidang Samuel to joko prophet, ainkar küma tok. Iba yongji tangartem to pa dangi sa aru. Aser kechiyong Tsüngremi na, ibaji kechiyong ta sünungbo Tsüngremi pa to tanur asüdang nung ainkar küma intetdaktsü aser nisungtemi Israel nung na, Israel nung pa to lenir tajung ka asütsü na, kanga dang yongya süta ata ta sü. Aser tanur asüdang nungi Samuel ya Eli putir na, Eli putir den dang tashi anga aru aser ano Tsüngremi Samuel den na, tanur Samuel den jembiba to pai item ajak to tashi anga dang tanur tajung ka intet. Anungji tanurtem Samuel ama nenokia na, ner tsürabur na, ner tesayur atianutem tashi angra bangla Samuel shiba na putir priest aküm, naputir aküm, ainker prophet aküm, aser o bendanger judge aküm, iba amaji na, iba amaji nenoka Tsüngremi kü anogobo nenok takümja ajungkettsü. Anungji nenok kidang nenok taküm ajemalua aser tashi angara bangla item ajakji ataloktsü na, aser kodang nenoki Samuel taküm otsüji reprangdangra bangla na, kanga dang otsü tajung, taküm otsü tajung ka lir na, kechiyong ta sür nungbo pai Samueli, tila tanur Samueli, pai ajemalu aser tashi angaba yong lir. Anungji pa mesüka, na pa mesüka ajemalua aser tashi angatsüba tanur ka akümtsü asoshiji asenoki item ya inyaktsüla. Mezüngbuba nung, tsüraburtem tashi angatsüla na, tsüraburtem tashi angatsüla, tsüraburtemi kodang asenok dang mapa kar inyaktsü na, sign kar südir, itemji asenoki mulung süa dang tashi anga dang inyaktsüla. Aser ano student na tanur asenok ajak lesson bushir dang asünungji, lesson bushitsü kodang shidir tezü madangtsü na, mejashitsü saka meranga busha takok angutsü. Aser tang ama situation majung na, pandemic mapang nung ya, asenok imdongi ya kanga dang oner. Anungji, tsüraburtemi imdongi kaji to ta südang asenoki tashi anga parnok yaria na, parnok tenzüka na, akokba agi asenok alitsüla. Aser ano, kodang prayer fellowship na, prayer fellowship lidi ta südir asenoki tezü madangtsüla na, nenok phone nung busy sa alitsü, mesüra bangla mapa balala inyaka alitsü saka item ajak shitoktsür mapang shitak nung nenoki oa sarasademtsüla. Aser iba mapang nungji ner tsüraburi prayer points tem balala ashitsü na, mesüra bangla tajungshi o balala ashitsü. Item ajakji asenoki kanga junga tenok tenoka angatsü. Aser Tsüngrem dang asenok temulungjang ajak agütsü sarasademra bangla, koba Samuel nem moatsüba Tsüngrem lir na, iba Tsüngrem jagi nenok taküma moatsütsü. Aser tanübuba nung tesayur na, asenok tia makatsüka tensa majung asünungji online class dang agir. Saka online class agiba mapang nisung aika time pass asüba lir na, games haiba lir. Saka kodang tesayur lesson sayudir, asenok nenok ajak kanga junga angatsüla na, parnoki assignment na agütsür, class test agir, mesüra bang project balala notes tem agütsür, item ajakji nenoki mapang shitak nung kaken kaken ta inyaka aser cheating a masü meranga busha inyaker mapang shitak nung submit asünungbo nisung tajung akümtsü na, aser aji nung masü saka Sunday school nunga tesayurtemi every Sunday nenok nem lesson balala ajanga notes agütsür, memory verse a memorize asütsü agütsür na, item ajakji agütsür, anungji nenoki na, item ajakji kaken kaken ta mapang agütsüa memorize asünungbo kanga dang ajungtsü. Aser ni tanü na, tanep ya kechisa shiogo, nenoki ibaji angara aser itemji anga ora bangla nenok taküm nung temoatsü aser takokba tulu nung Tsüngremi len anitsü. Anungji Samuel ama na, Samuel ama ajemalua aser tashi angaba tanur kaka asütsü merangdi ta ayongzüker. Kanga dang pelar.